E asu tu vai malu tuenga ele. O malu malpai o tatu tapo inga. One ele o la verse Molimau al macho o lotu fiti tatu po kalami. E fa malu lua tuai. One te tau an fase mato Molimau. Mela le asi sile el fasorongo po kalame na il pese ile lono valu pese se lauto fa. Io le au fa nga ina le avonona. Fai sina mato Molimau. Ia ona le fe gonfie. Ia mato le mato fa longo mai meu tu. E lo atali la titi o le matua o vale. O le ma top to a no tausanga, se le fie te tom taunis. E o alta tangata tono mato fali. Sana tangata tono mato fali. Sana noa nga ya Misiafa. Au te to malta titi le o to atangia. Ya sa hape. Ia, te rei loa tama I titi o. Whea tūlo tōru, se te rei loa se tama le pō sawa na mea whai. A whea melo tōru. Toi. A whea melo tōru. It's a sign that even him, touch Misiafa lo na mawhau whau, malono loto, malono o lang. Ia, le ala le, fia whai se Molimau. Ona, to tele I o tangata ini fiti. Na pai il tamale hei, o latu o langa e o fui a tia. Mato whama vai, mana whenga taito malona faltua ia, matile o iai. Whama vai mato o lotu. Ia ona ua turoula, o lo masi mai ia ua. Asiasi mai fui mai o tini. Taito ma taunesi. Tu maharosien ma tō lotu. O se ununga hali e tō anga te le lotu. Tō anga I ma la whanau. Tu langa len Molimau ai ia taito ma taunesi. Le tioa, le ka uma lena tusi Misiafa tō anga I lotu. Me len tau, uma lena taila. Tato anga o Misiafa lotu. Whai o le toanga lotu. Ahal matua file mua lotu. Ea sila fiel. O tamaiti matou lotu. O matua ula valia. Ia tafutu la matua eo e. Mai tamaiti whafile mu tamaiti. O whai e. Aua. Toi peta. Sila atu la le ula valia o tamaiti. Lo le disturbance le whai o tole o turi tamaiti. Na toi peta tamaiti. E le I o la Misiafa le tūlanga na. O le matua I file mua Misiafa le lotu. E le tio. Na hoa o leo na matua e file mu lotu. O tile manao e umila o Molimau. E nasina mea lawe e Molimau ai. Na ia tau e se matua lotu. Mea foi len tau e taito ma Molimau uma matua. Tau wa ais tami tito lai titi. A matua I whai tō whintei. A matua I whai tō whine o Misiafa. Ia, tato marmalama o maho ni na, o mawhau whau tamiti me no telefoni. E whiu e toi whai ai. A Misiafa. O le hale. Le taalo o Misiafa lang telefoni, lai whai san taalong. Ta whalonga Misiafa tangi o le leo o Niulina se mea. Tūronu. Halo, wailon tu fin. Wai atu le stemo si mai. E, ora mai tomo mau uma. E se fai tu fino tamalea. No tai fai tu fino Misiafa. Lea la. E ma tua leite le lua o ino Misiafa. Tau sangan tēnei, mato lo tamiti. Misiafa. Na o tu ua e eile to finga lea. Tai tapo inga. O to finga fai au.
E latu solo tamaiti, o atu i lunga, an Misiafa i lunga pulaa, o ia na whail call to worship. O le matua i ono mea, a whaina lua whina ngalo, ma lua mite ia, o lua tamale, whai man lua tau langa tangata. Is already whiwhiau. Umana whai ma whiwhiau. Aina lua si le fia le, ia, sauri le ia le, o le hāteo ni tangata tau nese santa. Whai mātua hao ngā mea. Ia, le whasa mua Misiafa, because o ang pālangi la nāru i Misiafa. Ia, sauro, tato tapa, Misiafa, whai whale e. Misiafa, le, ia, alai loa le ia, mātua umana i loa, le anga whapālangi la onga lai alu i Misiafa. Ia, but, actually, tamitite, he tried. He will do his best. He gave his best everything he ever fight. He will do the best. Nanga best lea, he doesn't give a second best. So, o Misiafa na whaia le walauna tatu tapua i lea tua. O ian whaia ta talo le ngang pa ia. To whinga whawhawhi au. So already, ia o whai Misiafa mwhawhi au. Sa whai la pepa tō lua masiona tu fine o le. Johannes fulima whai upe lima. Ni ulina lana whai ai. Whai ele vaenga lea. O hao le vine. Fiu tau nasi. Whailu. Whailu. Ia da tua ni ulina whama. O vine. Ia osolo Misiafa. Ao lau tōu. Sau e ale pepa. Merch le leile la pepa masiona tu fine. So, he's a wise kid. He's a very wise kid. Se le ata mai. Ia malana pepa na o le whaalinga tōru whai upe luas furu. Lo whape mai whauta. Titu atu le pui pui, ma tutu atu le whai tutoa. Ai se tase whaalongo lo leo. Tala mai le pui pui. Te uru whale atu i ate ia, ma te tarisua ma foi maia. O ia foi ma. Taluna maliu Misiafa. We talk too much, a lot about him, ifiti. So se taima tu whairai ma tamaiti, talanoa, meo tupu. Ia, nalo ta moe hamata miti a Misiafa. Ai liai ma se miti whanua noa miti a Misiafa. Pie visualize lo mau whau. Le mato lo tamati, ma me whai Misiafa. He was actually talking about today. He was actually prophesying his own days. Meu tupu. Ia, lo ule manatu ma lo tau whima lo tutunu. Ia, lai no tala noi ana po whaiatu. Em so masasalo. This kid is already in the hands of the Lord. O lo mantua mai o tō, taito, taunese, Lene, lo mantua mai o tō tato lotu. Mato sunrise service na whai mule e seta, ia na whai ilpo kalame al whanau, po kalame al autalvo, ia malatu whai ili pesi, ia ua lofa hei lau whionga taito ma le whaltua ia ma le unila. O manatu e wha umai o tuele matu Molimau wha Molimole, pe mwhai ona tā mai pese le wha Molimole, wha umai o tuele Molimau o le matu o lotu.